Zdravo dragi knjigoljubci i dobrodošli u još jedan video na mom knjiškom kanalu. Ovaj video će ispratiti moj čitalački januar, ali verovatno neće biti dugačak. Zašto? Trebalo je u decembru, rekla sam vam da birate knjige koje izdavačke kuće ću da čitam tokom celog meseca i vi ste odabrali Orfelin, međutim ja to tad nešto nisam uspela da izvedem i odlučila sam da prebacim za januar. E sad, ovim videom ne videom, nego postupkom, izazovom, ne da ubijam dve muve jednim udarcem, nego više muve jednim udarcem. Dakle, zašto? Ja mislim da imam 5 Orfelinove knjiga, od toga 4 nisam pročitala, tako da će se ovaj video ili će biti stvarno da čitam Orfelin ceo mesec, ili ukoliko završim pre kraja meseca, jednostavno će to biti, ja sam pročitala sve Orfelinove knjige. Lažem, imam ih 5. Imam jednu novu, moment. Ok, sad imam još više koristi od ove zamisli. Dakle, imam 5 nepročitanih knjiga. Jednostavno, ukoliko uspijem sve da ih pročitam pre kraja meseca, onda ću čitati i nešto drugo. Ukoliko ne uspijem, stvarno će biti u januaru čitam samo Orfelin. Ukratko ću vam reći koje su knjige u pitanju. I u nastavku videa ću vam ukratko pričati utiske o tim knjigama, zato što će većina dobiti čitalački vlog ako sve prođe kako treba. Ajde ovako. Mislila sam da godinu otvorim sa, sada je 1. januar uveče, mislila sam da godinu otvorim sa knjigom Buntovnici srpska mitologija i o njoj možda čujete nešto više u ovom videu, možda taj prvi segment bude u formi vloga jer mi ovo nije nešto za čitalački vlog i to ću da počnem danas. Znači ovdje imamo pravampir, vampire, praveštice i veštice. Odabrala sam da počnem ovom knjigom zato što sam imala jako veliku čitalačku krizu i u oktobru i novembru sam pročitala jednu knjigu, sve ostalo su bili stripovi, tako da polako onda ulazim u ponovno čitanje, a knjiga negdje ima bukvalno samo ilustracije, a negdje ima ovako ilustracije i tekst i mislim mogu da je pročitam sad, da sedim i da je pročitam celu, ali vidjet ćemo koliko ću imati vremena, dakle to je prva stvar. Onda bih možda opet zbog kombinacije teksta i ilustracije, ali vidjet ću kako mi dođe. Imam 2 knjige Ransom Riggsa, mislim da je ovaj serijal trebalo da ima 4 knjige, ali da sad već ima nešto 6 ili 8. Jako dugo imam Dom gospođice Peregrin za čudnovatu decu i u jednom momentu sam kupila i drugi deo, ako se ne varam, ako ovo je drugi deo, jeste, koji se zove Grad pustoduha i nikako da ih pročitam. Nisam htjela da kupujem dalje, jednostavno želim da vidim da li su zaista toliko dobri i da li su vredne hajpa, mada verujem da jesu jer Orfelin ne objavljuje svašta, a ovo je objavio, tako da voljela bih da za ove 2 knjige snimim jedan čitalački vlog, pa da vidim onda da li ću da ih sakupljam dalje. Potom imam knjigu Naomi Novik Uskorenjena, koju sam imala jako veliku želju da pročitam. Ima i drugi deo, pa eto sprem prvog da vidim da li želim da nabavljam drugi deo. I ovom 5. knjigom bih ispunila izazov 12 knjiga, 12 meseci. Mislila sam da idem po redu onako kako sam ih zapisala, ali mislim da bi najbolje bilo da ja pročitam tih 12 knjiga, nebitno kojim redom. Tako da bih onda, kad čitam Orfelin u januaru, za januarsku knjigu odabrala knjigu Zavodnik Dejana Ognjanovića i o tome vam snimila poseban video. Eto, to je to. Htjela sam samo da vam snimim ovaj uvod, a mi se vidimo u narednim danima, da vam eto ispričam nešto o progresu svom i da vidite do kraja ovog videa šta sam ja to sve pročitala od ovog što sam odlučila, a šta nisam. Toliko od mene, vidimo se vama bukvalno za sekund, meni kad se setim da se javim. Zdravo drugari, 8. je januar, ja nisam pročitala ni najkraću knjigu od onih knjiga koje sam zadala sebi. Zašto? Zato što mi je 5. bilo društvo i kad mi je otišlo društvo, ja sam dobila temperaturu i počela kašljem kao magarac. Drugar i drugarica koji su bili kod mene to veče su sutradan dobili temperaturu. Danas sam zvala Nikolu koji je u Čačku, on je sinoć ili danas dobio temperaturu. Tako da ja sam protekla 3 dana spavala, bukvalno sam prespavala 3 dana. Danas sam, da bih otišla do prodavnice, morala se našminkam. Do duše jela sam nudle, pa se ni ne vidi, sam se šminkala. Pogledala sam se u ogledalu, posle 3 dana i jezivo sam izgledala. I obradovala sam se što od sinoć nemam temperaturu, međutim sad sam izmerila i temperatura mi je 37,2. Ipak osjećam se koliko toliko dobro, tako da ću da sredim malo po stanu, jer je haos, jer 3 dana nisam ništa pipnula. I zato što sutra treba da dođe koleginica s posla da vodimo mačka kod veterinara. On kao da sluti da se nešto dešava, satima ne izlazi iz sobe, iako su mu vrata otvorena. Ne sedi na prozoru, iako mu je prozor otvoren, onako baš je tužan. Ono, srce mi se cepa dok gledam. Tako da plan je da ja sada, dok me ne obori temperatura, nadam se da neće, tu pijem neke limunade, čajeve, fervekse, sve što mi padne pod ruku. Htela sam da odem do apoteke, ali sam umrla od prilike dok sam otišla do prodavnice koja je na 5 minuta i vratila se. Pokušat ću da večeras, raspoložena sam za to, pa da večeras završim prvu Orfelin knjigu i da vam malo pričam o njoj, pošto o njoj neće biti čitavački vlog, i da probam da pređem na drugu. Ovo ovde, hvala Bogu, nije herpes, neka bubuljica mi je iskočila. Vidimo se posle, javit ću vam dokle sam stigla okvirno, mislim da sam pročitala između 30 i 50 strana, baš ono, ništa, s obzirom na to da je svaka druga strana ilustracija. Tako da, ono, realno gledano, pročitala sam 10, ali ajde, nema veze. Odovek da poredim šta imam, pa uzimam da čitam i javljam vam se posle. Zdravo drugari, konačno se javljam sa nekim napretkom. Kao što vidite, nisam na svom uobičajenom mestu, ali pravo da vam kažem, sedim za kuhinskim stolom, ovo sam navukla, eto kao čisto stoji, ja shvatam da je nakaradno, ali nema veze. Sedim tu za kuhinskim stolom zato što imam ostatke kafe, imam limunadu i nasekla sam jedno 5 kivija i točno znam da će posle jedenja ovog da mi svrbi jezik od ovih njegovih koštica, ali nema veze, da vidimo bar da li je dobar. Solidan kiwi. Danas je 15. januar, mislim, tehnički 16. je prošla ponoć, ali nismo još spavali, tako da 15. Ja sam konačno napravila neki progres, a taj progres je da sam u ovom mesecu čitanja Orfelina pročitala knjigu Buntovnici srpska mitologija. Ja sam ovu knjigu započela bukvalno 1. i trebalo mi 2 nedelje da je pročitam, a ima tipa 120 strana i uglavnom su ilustracije. Šta je caka? Caka je što sam ja 5., 6., 7., 8. nokticu mi katastrofa, iskulirajte, imala temperaturu, 9. tu i tamo, 10. mi se upalio zub, tako da ja konstantno nisam mogla da dođem sebi. Ali eto, završila sam knjigu. Završila sam knjigu, Buntovnici srpska mitologija je moja prva knjiga ove godine. Inače, ne sedim bez veze u bademantilu, obučana sam, ono, kompletno, nego mi je hladno pored prozora. I hvala Bogu, pa sam, što se Good Readsa tiče, kako on kaže, on track, ne kasnim, jer zašto? Zato što sam zadala sebi 35 knjiga ove godine, što ne bi trebalo bude neki izazov. Mada, ako obratimo pažnju na to da sam prošla pročitala 16 cijelu godinu, imate gore moju čitalačku statistiku, možda to i jeste izazov za mene, ali hajde da probamo da se zaukamo na početku godine dovoljno da posle imamo vremena da odahnemo. Pročitala sam, kao što sam rekla, evo sad gledam statistikicu, pročitala sam Buntovnike srpsku mitologiju Milenka Bodirogića, ocenila sam je sa 4 zvezdice, naime, ona se meni prilično dopala. Zašto 4 zvezdice? Zato što ovo nije roman, nisam oduvana, zato nije 5, ali jednostavno bila je sjajna. Kada je sama knjiga u pitanju, ona je podeljena na više delova, na priče, recimo priča o pravampirima i vampirima, pa vam se ispriča neka edukativna strana o pravampirima, pa onda imate jednu priču koja se tiče pravampira. Potom vam se ispriča edukativna priča o vampirima, pa imate jednu priču o vampiru i njegovom detetu Vampiroviću. Potom se prelazi na praveštice, kako su one izgledale, zatim se priča o morama i vešticama, pa imate i priču o veštici. Zatim u oba slučaja ima kako ih ubiti, kod veštice ima koje trave koriste i slično. Pa ono što je meni bilo interesantno, naročito interesantno, bili su ti delovi kako ubiti vampira ili kako ubiti vešticu. Zašto? Zato što se u tim delovima pokazuje koliko su ljudi zapravo bespotrebno surovi. Primjera radi, ako smatraju da je žena veštica, oni će vezano baciti u vodu, ako potone nije veštica, ako pluta jeste. A sad mnogi devojke su recimo bile čedne i nisu htjela da se skidaju i zbog količine odeće koje su imale na sebi su plutale i zbog toga su stradale. Nije objašnjeno šta se dešava ako žena potone pa shvate da nije veštica, da li neko skače da je spasi ili jednostavno ne, nije neka šteta. Tako da onako prikazani su ljudi baš surovi. Kod vampira takođe da svojim pokojnim bližnjima zabadaju koce pod nokte, odsecaju glave i slične stvari. I voljela bih, zapisala sam u svom čitalačkom dnevniku par nekih stvari, sad ću da uzmem da vam pročitam. Ja sam fotkala više nekih citata, pošto sam jako pametna, te fotke su u ovom telefonu kojim snimam. Izvukla bih vam dva koji sam prepisala u moj dnevnik čitanja, odnosno knjigu mojih knjiga, koji je mnogo simpatičan, sad sam počela da koristim. Dobila sam u septembru, ali sam čuvala za ovu godinu. Prvi o vampirima i kaže, oni su buntovnici koji su na trenutak zastali u međusvetu. Makoliko da traje život vampira, on je ipak samo jedan tren. U međusvetu u kojemu nije dobro, ostavši jednom nogom u svetu živih u kojemu nije bilo dobro i zakoračivši drugom u svet mrtvih u kojem im neće biti dobro. Nije im bilo dobro zbog života na koji su živeli, na načina života na koji su živeli, te opet do ljudi oko njih prilično. Definitivno im neće biti dobro posle smrti jer šta će sve da radi s njihovim telom i sa njima ukoliko se povampire, jel te? Isto važi i za veštice. Bilo je dovoljno da se rodite u crvenoj posteljici, da se rodite na opački i od samog rođenja vam je bilo presuđeno. Ovo što ću vam sad pročitati bilo je ispisano pored jedne ilustracije, ne u samom tekstu, i na mene je ostavilo prilično jak utisak. A ta rečenica glasi, to je dve rečenice, za veštice se verovalo da jedu srca, da su srcu žrke. Možda danas nema veštica zato što više nema srca. To me onako baš uduvalo, iskreno. I ono što moram da pomenem, više autora, ne znam sad koliko tačno, je ilustrovalo ovu knjigu i ilustracije su sjajne. Znači, ja bih mogla sad da je obrnem još jednom, samo da pogledam ilustracije, jer naravno pogledala sam ih dok sam čitala, ali naravno čitate, pogledate ilustraciju pa nastavite čitate, mislim da im treba posvetiti posebnu pažnju. Ja recimo evo na Gudricu u ovoj knjizi nisam ostavila neki opširan utisak, ostala sam bukvalno 4 rečenice koje ne govore ništa posebno u knjizi, ali knjiga je tako koncipirana da ne znam što bih više od toga rekla. Pročitat ću vam eto čisto šta sam napisala. Napisala sam da buntovnici našeg naroda jesu oni za koje se verovalo da su vampiri ili veštice. Oni su prkosili narodnom verovanju koje je gazilo po svemu što je drugačije od uobičajenog. Ova knjiga nudi objašnjenje vampira i veštice, kao i priče čiji su akteri vampiri i veštice, ali osim toga pokazuje koliko običan čovjek može da bude suroviji i opasniji i od jednih i od drugih. Ilustracije u knjizi su prelepe, sjajno prate priču i pružaju dodatni ugođaj pri čitanju. I kada bi ova knjiga bila prevedena na engleski, sigurno bih poklanjala svojim prijateljima koji su stranci, kako bi se tu upoznali sa našim narodnim običajima i verovanjima, ali i uživali u čitanju nečeg interesantnog. Sad ću da uzmem gutlje, velim u nadir mi se suši grlo, pa da vam kažem Šta je sledeći korak u ovom januarskom Orfelin čitanju? Sad ću da izvedim knjigu koju sam počela rano jutros. By the way, ovo je moja knjižamica, odnosno pidžama za knjigu. Tako da ako vam treba ovako jedna zaštita za knjigu kad je nosite u torbi, knjižamice su super izbor, nije nikakvo sponzorstvo, ja sam stvarno oduševljena. Iako ja u januaru, zbog onog izazova 12 knjiga, 12 meseci, moram da pročitam Ognjanovićevog Zavodnika, kako mi je čitanje prethodnih meseci slabije išlo, i baš zbog toga sam uzela Buntovnike prve, nisam morala mnogo da razmišljam dok čitam jer je kratko i sažeto, ali ipak to čitanje Buntovnika nije najsrećnije prošlo zbog mog zdravstvenog stanja. Uzela sam još jednu knjigu za koju sam mislila da ću lagano da je pročitam. U pitanju je knjiga Ransoma Riggsa, Dom gospođice Peregrin za čudnovatu decu. Neću vam o njoj pričati. O njoj ste pre ovog videa sigurno već gledali čitalački vlog, tako da vam ja taj vlog ostavljam gore. Sada ću vam samo reći da sam na 61. strani i da ja sam gledala film, ali se ne sjećam u filmu ničega van tog dela gde je gospođica Peregrin. Ne sjećam se da li je ovako uopšte počeo, ali počeo je neobično, nisam ovo očekivala. Tako da, eto, pustit ću se. Pritom, sam da bih uspela pročitam 3 ili 4 knjige ovog meseca, dala sebi 4 ili 5 dana fora pročitam ovu knjigu. Dakle, svaki dan čitam 70 strana. Počela sam jutros i na 61. sam, tako da mi ostaje 10 da postignem svoj današnji cilj. A ako se zanesem, čitat ću i više, ali 70 je neki minimum. Eto, to bi bilo to od mene za sada, a mi se vidimo u nekom drugom momentu. Nisam vam se javljala jednu nedelju dana, ako se ne varam, a za to vreme sam u roku koju sam sebi zadala pročitala Dom gospođice Peregrin za čudnovatu decu i ocenila sam je sa 4 od 5 zvezdica. Zašto? Ona je meni ukratko, pošto ćete imati vlog u ovoj knjizi, ukratko ona je meni bila sjajna i ne pamtim kad sam posljednji put čitala više od 100 strana dnevno. Mnogo me je vuklo da čitam, mnogo je stilski, ne znam da mogu kažem, malo lepo napisana, ali je prilično jednostavna, laka za razumevanje i brza za čitanje. 4 zvezdice sam je dala zato što želim da ostavim prostora za 5 zvezdice za možda neku od narednih knjiga u serijalu, jer ovde nije bilo mnogo neke akcije, avanture, napetosti. Već je knjiga, po mom mišljenju, veoma dobro izgradila svet u kome će da se dešava narednih 5 knjiga. Prvo je trebalo 3, pošto je trebalo ima 4 dela, a sad ima 6. Tako da, od 350 strana, prvih 300, malo manje, 290 i nešto, bukvalno mi zajedno sa Jacobom otkrivamo svet čudnovatih i slažemo kockice njegovog života, a tek pred kraj počinje neka akcija, ajde tako da kažemo. Tako da, ako je suditi po ovoj prvoj knjizi, ja ću čitati ceo ovaj serijal i nabavit ću ostale knjige. Vidjet ćemo kakva će da bude druga knjiga. Sad ćete caka, ja sam 19. znači na vreme završila ovu knjigu i trebalo je 20. da počnem ovu. Međutim, bila sam kod kuće u Rumi i nisam nešto preterano čitala, tako da sam juče mislim bio 23. ili 22. nemam pojma, nedelja svakako. Počela sam da čitam ovu knjigu u prevozu. Malo sam je nešto čitala pred spavanje, ali bukvalno 2-3 stranice. Tako da sam sad na 62. strani i u zaostatku sam. Zašto? Zato što sam ja odlučila da dam sebi 4 dana da pročitam ovu knjigu, da bih dala sebi 4 dana da pročitam Zavodnika, da bih onda uzela Naomi Novik. Sad već kasnim, znači, juče je trebalo pročitam 100 strana, pročitala sam 62. Danas radim noćnu smenu, pa ne znam kakva će situacija da bude, ali čitaću u prevozu. I neki cilj je da se danas stigne do 200. strane, ako ne, sutra ne radim, pa da pokušamo da dostignemo tu 300. Ukoliko ne uspem da je pročitam za 4 dana, nije smak sveta, produžit ću, potom ću da uzmem Zavodnika i jednostavno Naomi Novik će ostati za neki sledeći put, s obzirom na to da je ovaj serijal imao prednost jer sam shvatala da će biti pitak i da će mi biti lakše da se vratim u čitanje uz pomoć njega. A Zavodnik mi je zadata knjiga za januar, tako da bi jako bilo dobro da je pročitam. Tako da Naomi Novik onda posle kad god došla, dobro došla. Ovde ćemo da vidimo kako će da bude radnja. Za sad je, mislim, nije meni napeto da sam ja na ivici dok čitam, jer otprilike sam očekivala da ovako počne, tim nekim njihovim begom od čudovišta i slično, ali za njih je prilično napeta situacija, pa zaista me interesuje šta će se desiti dalje. Tako da radujem se čitanju ove knjige i onda ću da napravim pauzu dok ne nabavim sledeći deo, ali s obzirom na to da vodim detaljne beleške, definitivno neću zaboraviti radnju. To bi bilo to od mene za sada. Vidimo se, da vam dam neki update, najverovatnije kada završim sa čitanjem ove knjige. A knjiga, ako nisam rekla, Grad pustoduha, drugi deo serijala Dom gospođice Peregrin za čudnovatu decu. Eto, mislim da za sad dobro ide ovaj mesec Orfelina, s obzirom na to da sam prvu knjigu koja je najmanje obimna i koju sam mogla pročitam za dan, čitala 2 nedelje, zbog svega onog što sam već ispričala, ali dobro, zaukavamo se polako. Zdravo, drugari. Šiške su sad sveže oprane, ali su retardirane jer su predugačke. To ćemo srediti u nekom momentu. Imam update za vas, a to je da sam pre sad već 4-5 dana, nemam pojma, ali svakako završila sam Grad pustoduha Ransoma Riggsa, drugi deo u serijalu o čudnovatoj deci gospođice Peregrin. Imate vlog, već bio vam je ovaj gore, tako da ćete tu čuti neke detaljnije utiske. Ono što ću ovdje kratko da kažem je da sam je ocenila sa 4 zvezdice. Bila mi je super, ali ako uzmem u obzir da sam, ne znam, knjige kao što su Majstor i Margarita ili Lolita ili Groblje kućnih ljubimaca ocenila sa 5 zvezdica, onda je ovo 4, iako sam beskrajno uživala u njoj i iako mislim da je sjajna knjiga. A i ostavljamo prostora za neki naredni deo da bude još bolji, pa da možda dobije 5 zvezdica, što znači da da, nastavit ću ovaj serijal. To je zaključak čitanja ove 2 knjige i gledat ću, mnogo mi je žao što već sad nemam 3. knjigu, ali gledat ću da u nekom narednom momentu kupim naredne 2, odnosno 3. i 4, tako da opet mogu spojim 2, jer je to nekako se sad pokazalo kao dobra odluka, jer sam beskrajno uživala. Ova knjiga je, za razliku od prvog dela koji je onako pravi uvod, puna akcije, avanture, opasnosti. Iako sam mislila da će da se završi na neki predvidiv način, Ransom Riggs me je razuverio, s obzirom na to, ne mogu kažem da ima 2 plot twista, ali ima jedan sjajan plot twist, neki 10-20 stranica pred kraj, a sam kraj je više neko, ne mogu kažem da je plot twist, ali više neko otkriće koje se tiče Jacoba i njegovih sposobnosti i zaista me zanima kuda će to dalje da vodi i kako će da izgleda njegov život sada kada je shvatio da može da uradi to nešto. Tako da, eto, beskrajno sam uživala. 3. knjiga u ovom pohodu na Orfelinove knjige je gotova i onda smo došli do malog zastajkivanja. Dakle, počela sam da čitam Zavodnika Dejana Ognjanovića, dala sam sebi 3 dana, čekajte da vidim, da, dala sam sebi 3 dana da je pročitam i bukvalno mislim, danas je 29. ili 28. Nemam pojma, ali tako nešto. Mislim da je trebalo čitam 26., 27. i 28. Ja sam počela, sad nemam čak ni bookmarker, ja sam to počela u petak, danas je subota, znači juče pred spavanje. Ja sam je počela u četvrtak, pa sam onda opet počela juče pred spavanje, pročitala nekih 30-ak strana i tu sam stala zato što sam preumorna, zato što sam imala radim neke druge stvari i sad mislim da je jako mala šansa da ja u ovom videu pročitam i Iskorenjenu. Mislim da će to morati da sačeka neki drugi put iz prostog razloga što do kraja meseca ima još 2 dana. Pritom ja moram neke druge stvari da radim i mislim da nema šanse da pročitam ovu knjigu od 300 knjiga i još jednu knjigu od 300 knjiga. Pritom mislim da ova knjiga, s obzirom na to samim tim da je literatura za odrasle, neće ići tako brzo kao gospođice Peregrin, jer je verovatno mnogo komplikovanija. Još ne znam ništa, na samom uvodu sam, tako da ću da vidim. Ali hajde, probat ću barem nju, eto, da završim, pa ću da vam javim kakva je situacija. Završila sam mesec januar čitanje Orfelina, iako sam malo ušla u februar, tačnije 2 dana. Pročitala sam knjigu Zavodnik i o njoj, samo da vidim da li već imate video. Da, o njoj već imate video koji ću vam ostaviti gore. U tom videu sam spomenula da smatram da nisam kompetentna da komentarišem ovu knjigu. Zaista je mnogo drugačija od bilo kog horora koji sam čitala. Iako nije toliko hororistična koliko sam ja očekivala, ona jeste jeziva na nekom dubljem nivou. Još nisam odala ocenu na Goodreads, to ću sada da uradim, ali ja vam mogu ovde da kažem da ću da je ocenim sa 4 zvezdice. Mislim da je odlična knjiga, ali nije me oduvala da bi dobila 5 zvezdica. I to bi bilo to za ovaj video. Kako je to bilo nekih par dana nečitanja ili veoma sporog čitanja i vremenski kratkog čitanja, nisam stigla da dođem do 5. knjige u ovom videu, ali i za to će biti neke prilike. Tako da, eto, završit ćemo čitanje Orfelina na 4 knjige. Nemam sad ovde sve da vam ih pokažem, ne bih sad da idem da rovarim, Nikola spava, da ne rovarim, ali eto, ispratili ste ceo video pa znate šta sam čitala. Tako da, eto, ne znam, pišite mi da li vam se ovakav koncept videa dopada, s obzirom na to da nisam mnogo pričala o tome o čemu se radi o knjigama, jer svaka ima poseban vlog, već je ovo služilo kao jedan izazov i da ispratimo kako sam ga ispunila. Ako vam se tako nešto dopada, u planu mi je da sama za sebe u narednim mesecima ponovo ceo mesec čitam jednog izdavača, tako da ukoliko biste želeli da snimim još neki ovakav video, pišite mi u komentarima. Također u komentarima možete da mi napišete koji je to izdavač čije knjige najčešće čitate, a koji je to izdavač čijih knjige najviše posjedujete i da li se ta dva poklapaju ili ne. Hvala vam što ste gledali ovaj video, lajkujte ga, ostavite komentar, subscribeujte se na kanal, nismo više tako daleko od 1000 subscribera. A ja bih želela da napomenem da na sajtu kontrastizdavaštva uz kod Sugar Reads sve spojeno, umesto standardnih 15 imate 20% popusta na knjige i na taj način vi ostvarujete lep popust, a meni pružite priliku da imam neku vrstu dodatne podrške, da nastavim da se bavim onim čime volim da se bavim i da izdvajam vreme za to. Eto, hvala vam još jednom što ste bili uz mene i ovaj video, a mi se vidimo u narednom koji stiže vrlo, vrlo uskoro. A do tada, doviđenja!